Hello, hello. Leitung kiu li a om Zomite i damkim tek hia? 2026 quarter masa lesson tawpna i sin Philippi le Kolose i sin nop lai hang a bei hi ta in ah, tu zawh kum bang zah hiam khat ciah kimu kik thei pan ding lesson hi in, lesson 13na tawpna thulu pen Pasian deihna bangin dingtang ci-in ah, standing in all the will of God ci-in ah, ei pau in a dang khatin khia ding ci leng, Pasian deihna khempeuh ah dingtang, dingkip cihna hi. Mihing deihna bang hi lo, nang deihna bang hi lo, Pasian deihna banga dingtang ding samna ngetna hi. Tutung i Lai Siangtho bulphuh dingin ah Thessalonica masa lian 5 neu 18 hong sim ning in, tua khit tak ciang kiamna nei ni. Thessaloni masa lian 5 neu 18, na khempeuh ah lungdamna ko un. Bang hang hiam cih leh hih in Khazih Jesu sungah note a dinga Pasian hong deihsak ahi hi. Letsong ngah ciang beka lungdam ko ding ci loin, haksat dahna i tuah ciang zong lungdam ko ding, na khempeuh ah ci. Kiamna nei ni. Pa Pasian, tuni quarter masa lesson tawpna sin thei dingin ah thupha hong pia in, cidamna hong pia in, hun hoih khat nong ngahsak kik zel man na tung lungdam kong ko uh hi. Ka genkhiat ding uh thu le late ko kiginna sangin a hoihzaw a genkhia thei dingin ka ngaihsutnate uh, ka khuakte uh nangman nguk inla, a za ding bilte zong Topa nangman hong honsak inla, amau bil ah khumin, zaknopin, nuntakna kikhelsak kammalte hong suaksak in. Ka zat uh vaite, computer-te, internet laite nangman hong lemtangna ngahsak in. Ka hun ka vai khempeuh, ka nuntakna khempeuh nangma khutkuak muanhuai sungah Jesu min suang kong ap uh hi, Pa Pasian aw. Amen. Hai leh, Paul in ah tutungah i sin Kolosete i a laikhakna a tawpna lamah mimal thu hong tam gen pian hi. I theih dingah Kolose thu a din a tel mahmah i cih leh amah pen Kolose khua pen a pai ngei lo mi khat na hi citciat hi. Ai a pai ngei lo hangin ah laikhak tawh kizom mahmah bilbel hi. Paul in ah Pasian thu le hih mimal kizopna hih nih pen khen lo in ah zop siam mahmah hi. Mi minte zong ciamteh sisia, kei bang bel mi min ciapteh hat lo pawl ci ding hiam? Paul in zong mi minte zong na ciapteh sitset hi, min hong tam sim kham kha tham ding hi. Tutung i lesson pen i theih ding a thupi khat ah i upna thuman thu bek, i doctrine-te bek gen ding hi loin a mite tawh zong kizop ding thupi mahmah ahihna Paul in lak hi a. Jesu zong a mite tawh kikhawl mate. Jesu metan mah hoih pen ci ahih ciangin Jesu zong mite tawh kikhawl. Tua mite tawh kizopna a hoih bek ciangin ah thuman i gen hong sang thei pan zaw ahi hi cih pen kiphawksak nuam hang. Paul in ah Tychicus le Onesimus-te pen ka it sanggampa ci-in ah Kolose lian 4 neu 7 le 8 na pulak hi. Luke pen ka it mahmah siavuanpa na ci hi. Luka pen doctor khat hi. Paul lungsim pen itna tawh kidim ahih manin ah a seppihte a it pen pawlpi a itna lim hi pah hi. Tua i sin Kolose i laibu a nunung lamah Paul le a naseppihte kizopna tampi dang pulak in ah Sawltak sungah Barnabas tawh a kithuahna, tua khit tak ciangin Silas tawh a khualzinna thumvei na kipulak hi. Nung lam in ah vuk hong kia in ah singtung tengah vuk khal hong kiat tak ciang a hiangten pua zo loin hong kia in ah meikhaute hong khatan hi. Connection hong kizom nawn lo ahih manin mi hon khat in ah mei ngah loin khuadam thuak in ah an huan thei lo, daileng thei lo hong om hi. Bang hang hiam cih leh kizopna teng kitat ta ahih ciangin kizopna i kitahsak loh ding thupi mahmah hi. I khuavak kizom suaksak ding hi hang cih pen tu quarter lesson i hong hatthot nop ahi hi. Tu kal in ah Paul in ah Rom khua nuamtaka khualzin thei zong lai hoih tak Rom khua tung kha a hiang a zin theih lohna khua thum hong pulak citciat in Kolose tawh, Laodicea tawh, Hierapolis tawh a zin theih loh hangin tua mun a zin thei ding pawlpi mi a muante pen a va phak theih dingin ah bangci vaihawmpih veve hi cih kimu hi. Tu kal sung i sin ding thu thum teng in ah khatna Pasian nasep pen sepkhopna hi. Nihna Pasian nasep pen sepkhopna ahih manin pawlpi makaite le missionary veite in ah a lungsim uah neih khawm uh sep loh phamawh hi cih tua hi leh pawlpi mite picing takin kip ding hi. A thumna Jesu it takpite in leitung zia omna neih le lam tawh buaina tel ni khia inah Pasian nasep pen one man show hi lo hi ci. Paul zong amah kia na sem loin Pasian nasep pen khat guak nasep hi loin mi tam semsem, lawhcing semsem zaw hi. Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. Sunday ni a i pai ma inah Sia Kham Bawi inah meihsetna khat hehpihna tawh neihsak nading sam masa ngei, lungdam ei. Ai, lungdam hang ei. Pasian hehpihna tawh tu kal inah i live kha hunte pongmanin nei thei kik hang. Inah tu laitak inah comment hong pia, kua bang pha inah share hong hihsak 22 vei. In like te reaction hong pia pen 16 bang kipha inah live a en 38 bang pha hang ei. Inah masa penpen inah a ngeina mah bang inah Nu Lian Kok inah amen ci inah tua tawh hong dawn tuah lian inah Sabbath School class ah hun lap lian le siate tun ma na na tung khol khin ci ding hi ei. Lungdam mahmah, Topan thupha tuam vilvelin nang hong pia hen o. Inah Sia Thang Kim inah, Upa Thang Kim inah, hello Sia Teng, Topa thupha maw ci inah, Topa thupha ci in hong paih lian ei. Nang zong Topa thupha maw. Teuteu Naulak inah, hello, damtek a hun pha ngah kik Topa tungah lungdam ko hang ei ci hi mai. Topa inah hih bang hun pha hong piak lungdam hang ei. Nu Nuam inah, hello, lesson 13 hi ziau maw ci hi mai. Lesson 13na hi tai, mai quarter ah, mai kal ah mai quarter sin ta ding hi hang ei. Zetel Khup inah amen ci inah, Kim Tawm Ging inah amen ci inah, Nu Nuam mah in zong amen ci inah, i Lai Siangtho simnate le thangahnate ah amen ci tawh tong dawng ei. Inah Nu Zen inah, hello, cidam a hong kimu kiksak thei Topa tungah lungdam hang ei. Ma hong pang thei siapi teng Topan thupha hong pia ciat ta hen. Amen ci hi mai. Topa thupha hi ei. Nang zong Topan cidam khansauna thupha hong pia hen o. KP Kampui inah amen ci inah hong gen inah, tua khit ciang inah Nu Zen mah in lesson ka sim hanga ka tel zawh loh Siapa Khai in nong genna pan tel pah ing, lungdam ci hi mah ei. Siapa Khai inah den inah a lesson genna tungtawn inah a tel zawh loh khat telsak hi in ci, lungdam hang ei. Inah tawpna Lawm Piang inah, zing pha maw Sia Teng, Topan thupha hong pia kim tek ta hen ci. Amen. Nang zong Topan thupha hong pia hen o. Live a ngai 44 pha ei, tu laitak lungdam hang ei. Lungdam ei le, Pasian thupha tawh Sabbath 13na lesson quarter tawpna hong tonpih Topa tawh lungdamna ko hang. Sunday ni lesson ah mission nasepna, Pasian nasepna paikhiatna panin ah pilna i lak ding cih thu hi in ah, tua Sunday lesson pen tha ngah mahmah i ngei cih ding sangin ah pilna i lak ding le i zat theih ding thu bang teng hiam cih pulakna hi zaw ding hi. Paul pen a nuntak sungah Pasian nasem a khualzin pen a tai in a tuatute tai 13,400 kim bang pha ding hi ci. Khe tawh paina zong om, tembaw tawh paina zong om, thong sung khawng zong om a, Pasian na sep hun zong om. In Paul in hih banga Pasian na a sepnate ah khuata khawng bek hi tuan lo in ah khuapi ahi Korin khuate, Ephesus khuate zong bulphuh in ah, tua panin ah Pasian nasem mite khahkhia in Pasian nasem dingin ah mite sawlsawn hi. Den a Siapa Khai gen mah bangin ah a phak zawh lohna khuate ah laikhak in ah, a phak zawhna munte tha pia in laikhak, tua hi zongin amah mah ngiat in a hih theihna bangbang tawh thu um mite pen kizom in ah tha pia in ah Topa i sungah pumkhat suah nading pen hanciampih mahmah hi. In Kolose lian 4 a neu 7 pan 9na le Efesa 6:21nate i et tak ciangin ah Paul in mimal min nih pulakna hong nei hi. A masa pen ei pau in ah Tikhikas ci in ah, tua danin ah lo pah lel nin nop zaw. Tikhikas amah pen a citak Pasian nasem, ahih kei leh a citak a ithuai sanggampa, tua ciangin ah Topa naseppih ci in ah aman min na na vawh hi. Tua in ah hih Tikhikas pen Paul tawh kinak thuah mahmah in ah Jerusalem a cimawh gentheite huhna panpih nading sum a donna zong kithuah khawm in ah, tua tak ciangin ah Tikhikas le Onesimas pen Kolose khua a van dingin ah Paul in a sawl ahi hi. In Tikhikas i a min pen kampha, maitang ci ni maw, a mai min a khiatna khat pen. Tua hi in hih Tikhikas pen Pasian nasepna Paul in a nak zat mahmah ahih mah bangin ah Onesimas zong pen Paul in ah bang ci hiam cih leh a citak sanggampa, ahih kei leh a ithuai sanggampa, ahih kei leh eite lakah khat ahi cih kammal pulak hi ahi. Cihnopna angvan huai mahmah cihna hi. In hih teng munah Paul i gamtatna thute i et tak ciangin ah nambat khat, Paul in Pasian na a sep tak ciangin ah khuapi zong bulphuh a, khuata zong van kawikawi veve hi. Tua ahih manin ah ei SDA te in ah tu lamlam ciangin ah urban ministry ci-in ah khuapi a Pasian nasepna i hih pen hih Paul i nasepna tungtawn panin ah i lakna khat hi. Nihna ah Paul in ah a naseppihte pen pahtawi, tha pia thei, a citak sanggampa, a ithuai sanggampa, Topa sungah ka naseppih, hih kammal dan pen thupi mahmah hi. A diakdiakin ah i makaite, i siate khawng in ah ei a nautang lamte khawng hong phatbawl uh teh nak kinuam mahmah hi ve, kilawp mahmah tuam takpi. Tua ahih ciangah hih pen siate ahi zong, upate ahi zong, church board member-te ahi zongin ah i pawlpi mite tawh i kiho teh pahtawi siam, phat siam dinga, tawsawn i siam ding pen hih Paul idea, Paul i ngaihsutna pen i lak ding thupi mahmah hi. Nihna ah Paul in a phak zawh lohna khuate laikhak, tua tak ciangin ah tha pia, amah ngiat man a phak zawhna mun ciangciangah lungdamna thute va gen. Tuhun tak ciangin ah media hat mahmah ta ahih manin ah Paul pen khua tampi hi, ahi zong ei i khuatual pawlpi tekah i siate bek tavuan neisak lo dingin ah upate, church board member-te a kuamah peuh in i pawlpi sungah hong kikhawm zo lo kuamah hiam? Tua Sabbath kuang kikhawm thei lo, simkan khiankhian ah hong kikhop theih lohna uh dongin thu ngetsakin tha i piak ding pen thupi mahmah hi. Tua tak ciangin ah a church board member-te hi a, siate hi zong a kuamah peuh pen pum khat a na i sepkhop ding pen thupi mahmah hi. Hih Paul i naseppih khempeuh i et tak ciangin ah Jews bekbek hi tuan lo a, Gentile mi zong kihel hi. Tua ahih manin ah Paul i mission team ci-in ah a naseppih, a kipawlpih pen nam khat bek hi loin kihel ngeingai hi. Tua mah bangin ah a siamna uh zong kibang lo a, pawlkhatte thatang lamah citak mahmah in, hat mahmah in, pawlkhatte thugen lamah siam uh hi. Paul in tuate khen thei ahih manin ah a mi tawh kizui in a zat dan ding Paul in a mun le a mual dungzui in ah puak kawikawi hi. Hih pen a thupi mahmah khat hi a, i pawlpi sungah siamna a tuamtuam a nei tampi tak zong om ahih manin ah tua a siamnate uh en thei a, a siamnate uh koici bang hiam ci-a i pawlpi sungah i zat theih ding pen pawlpi mite i siamna dungzui a i pawlpi sungah i zat siam ding zong pen hih Paul uh tung panin ah pilna i lak ding thupi sa mahmah ing. Tua tak ciangin ah hih teng munah Paul uh in ama i phak zawh lohna ahi Kolose, hih teng ate pen a veina, a itna, a lainatna khat pen Onesimas le Tikhikas a va paisak tak ciangin ah Kolosete pen nuam mahmah hi. In tua ahih manin ah a thupi mahmah pen siate hi a, pawlpi makai khat peuhpeuh i hi zongin ah i itna i lah nadingin ah i kam zong thupi mah hi. Tua tak ciangin ah va hawh zo ngiat ding, ahih keh va hopih ngiat ding, thu ngetsak ngiat ding, hih pen in ah mimal khat le khat kizopna, bulphuhna ahih manin mimal khat le khat i ki-itna, ki-angvanna pen thuksak semsem in kipsak semsem hi. In Paul i nasep dan khempeuh i et tak ciangin ah Paul in Pasian thu, lungdamna thu tangkona hahkat mahmah a, tua mah bangin ah nungzuih zong hat mahmah hi. Amah lian ahih zawh lohna munte ah midang nungzuihsak pah lian a, thu um mi khat peuhpeuh i lungkiatna, thanemna pen a hun lapin ah a huai zawh nading le a hut zawh nadingin mimal ahih kei leh laikhak, ahih kei leh lah thungetna le kammal tawh thapiakna tawh thu-um mite omna khempeuh ah angvan in ah zui kawikawi hi. Tua ahih manin ah pawlpi i cih pen innkuan khat i hih manin khat le khat siate bek tungah ngasak se loin ei upate, pawlpi member, board member khat peuhpeuh i hi zongin ah i vekpi in semkhawm in i pawlpi thakhauh nadingin ah hanciam in, kihopih in, thu kingetsak in, kiho zel in, kihawh zel in hi lehang i Pasian nasepna pen kip semsem a khauh semsem ding hi. Topa'n mimal kim thupha hong pia kim ciat ta hen. Amen, amen. Lungdam hang ei, zaknop le hoih le ei a dingin ah pilsinna taktak hi ei maw, tuate zat toh pah ngekngek den mahmahte i phone tawi a khat hopih pah ding hi maw kai, tuate pawl pen maw. Lettuih. Lungdam hang ei guai, Monday sinna maw. Pawlpi kizopna maw, tua kizopna. Ei pawlpi bekbek ci-in ah a khuasung khat ah pawlpi 10, pawlpi 20, pawlpi 30 i om phial zongin, bangzah ta i tam phial zong, kizopna i neih kei leh ei mun tek ah ding teptap pongmawk leng maw, tua pen Pasian muhna ah kipumkhatna om thei lo. Ei so tek a so ngeingai pongmawk in na semkhawm thei lo. In a taktak a pawlpi thutang pek kisuak ziau e maw, tua bang hang, mi tawh kiho lo. I innkuan sungah i zite, i pasalte, i tate tawh kizopna nei mahmah kei leng bang ci ding. Kikhenna piang lel uh a tawpna. Pawlpi zong tua bang lian hi ci. Pasian tawh zong thu ngen ngei lo, Lai Siangtho sim ngei lo, ki-ap ngei kei in ah kizopna kici khat nei kei leng Pasian tawh a kikhen hi lel uh, i kizop loh hun sungsung a kikhen hi lel mate. Tua ahih manin ah pawlpite pen kizop mahmah ding thupi a, tua in hinna piangsak hi ci mate. Khat le khat i theih kikim lo, kibang lo, i idea kibang lo. En bangci a gammial khawng a vei het lo, a keu ngiungeu khawng hi leh, gammial vei mahmah khat khawng tawh kikhawl in ah, kihoho in kikumkum kha leng, ko zong tua zah khawng kihel leu ngai ve, tua bang taktak ahih leh khawng ci kha kiau leng zong tua pen hinna nam khat hi pah e. Tua ahih manin ah Paul in zong ama hun lai in ah ama i kithuahpih mite zong, unau sanggam phialphial a om mah bangin midang zong om a, Judah a om mah bangin ah Gentile zong om lel hi. Tua hi in ah hiah a min tampi om in tuate hih Kolose lian 4 simsuk leng a vekin mu ni in ah, amau i talent te zong kibang lo. Ciatin kim khat in ah nasepna muanhuai in, naseppihna nuam mahmah hi a cih zong om. Tua takteh John Mark bang kilem khol lo mate, Paul le Barnabas tawh a kithuahna pan paikhia napi in, a hang, lungnuamsak in ah bangci dia kithuahpihna pen i zaidam mahmah hi cih khawng, a talent zong kibang khol lo. Hi tak ah, Aristarchus a kici leh Paul bang ka thungkiatpih lian hi in ah ci mawk ahi ve. Amau tegel bang pen lesson i genna Pasian galvan a tawi galkapte hi kici ngam uh ahi ve. Bek tham lo a Satan galmat teng Pasian gam a tun theih nading a honkhia dingte hi ung a kici ngam phadeuhte hi in, a za uh zong kibang se lo, a talent uh zong kibang se lo mate. In amau i dinmun san ciat ah, kizopna nei dimdiam. Tua pa pen sen niam lo mahmah in i kihote senpi vet kei cih khawng zong om kha ding hi mah taleh, kizop dan limlim, lem citciat hi ci. A sang om ding, a niam om ding, a piangthak thangah lualua om ding, a thangah se lo om mah ding. Mimal a kipan pawlpi a maw, pawlpi thanem, pawlpi thahat om ding, a zong kizopna pen nei limlim ding hi cih pen hi takah hong gen mah tawh. In hi takah Aristarchus, Mark le Justus cihte bang pen vunat ngeu pana, Jew ngeina pana, hih Topa Jesu nungzui hong suak, thu-um mi hong suak ci-in ah Paul in kipsak a, ahi zongin ah, Epaphras, Luke le Demas cihte khawng leuleu-te pen amau i hun lai-in ah Gentile pan hong suak tawm. Tua hi-in ah Gentile le Jew-te kithutuah theih nading pen a kitukalh ding thukhauh tam mahmah lel ding hi ci. Hi mah taleh amaute in kilungtuakin na semkhawm thei uh hi. Hi lel ta hi maw. Nang bang pau, nang bang nam, nang bang dinmun, sang maw niam maw kisai lo, na semkhawm thei limlim ding mi tawh mate. Tua hi-in ah lawmte cih dan le ka zi ding, ka pasal ding pen Border om ngei khat hi limlim ding a cih dan a, border om i cih pen baih lo e. Thuak zawhna kisinna mun khat hi maw, lungtom maw, lungduai maw cih dan a. Tua i tak ciang a hihte zong amau i nunglam thu pen a tuam tek hi napi in ah Pasian tawh na semkhawm thei dimdiam hi. A tang tattat dinga kilawm ahih phial Pasian tawh na sepkhopna mapang khawm thei hi ci. Tua hi in ah tu hun a Pasian nasemte pen a mimal a pawlpi ah pen tu lai-a internet website bat ding dan hi mawk ahi ve. Kikai awk ngeingai ding hi mai ta hi ve. Ei tum taktak a om liauluau geuh lo ding in ah kikai awk a, Pasian nasepna, Pasian gam zai nadinga vaihawm khawmkhawm ding, thu kikum khawmkhawm ding, numei pasal khangno khangham, a teek a khang mate. Tua bangin ah Paul hun lai-a te zong kikaihkhop tawm vive, dinmun kibang lo hi mah ta leh, a lawki panpan hi phial ta leh, a kinteeksak mahmah zu panpan hi phial ta leh, kikal a haksatna tampi phial ta leh, tuate khempeuh hih ci koih a, ahi zong Pasian nasepna mainawt khawm thei uh a, mapang khawm thei uh hi ci. Hih tak a dotna khat om in ah, khuatual pawlpi in amau kipawlna pen khuatual ciang lel sangin ah lianzaw mahmah ding ahihna tua khat pen thupi sak in ah, hih tak a a dotna pen bang hiam cih leh khuatual pawlpi ciangciang nangawn ah pumkhatna a kiamsak thei dingte koi bangin ah khiam thei ding na hiam ci maw taw. Kipumkhatna hong kiamsak thei, hong kitawngsak thei cih khawng a om hiam? Hong sutuah thei khawng thuhel awt a om hiam? Nang tuate koici kiamsak ding? Ahi zong a i tavuan, i vaipuak pen khuatual pawlpi khat hi leh ei ciang lel hi lo ding a, hua mun dang gam dang dong a zel ding a ngimna gelna Pasian deihna. Tua hi in ah ei pen kum 10, kum 20, kum 30 i kiphuh zawh pha in ah ei khuatual pawlpi tawh meeting om sial a piahtana phisian hi den kei cih khawng pen hong piang thei sam lo e. I meeting pen piahtana phisian hi den sam lo ding. Koici leng gospel mission field thak koici bang i fan ding guai a result khawng a dawi hawlkhia thei nong om uh hia? Topa Jesu hun lai dan mah e. Cin a damsak thei khawng cih result khawng zong za nuam sam e. Tua takte report tuamtuam a hoih. Ko tua takate tuate nong sim uh hang tua khua khat ka pai uh leh tua bel lawhcing ung e cih khawng a kiza nuam e. Maw taw, teek dek liang ta i meeting-te pen piahtana hi den kei cih pen hong vaiveng sam lo. I tua cih phial le zong a tawptawpna midang i pawlpipih dangte kiangah kizopna nei ding. Guai ko tua ci den kei veng e, thu ngetsak ding ve vua. No bang idea thak nei nai ua kizom ding hi. Tua pen a hing pawlpi kici a, Pasian lamah a khantohna hi a, i pawlpi bek hi lo in ah i khantoh nading pen leitung bup dong hi ding hi ci. Tua ahih manin ah nang i dinmun sangin ah mi tawh na kipawl theih ding tua hanciam zaw in. Kei amau tawh ka pau kibang lo, kei amau tawh ka minam zong kibang lo. Tuate khawng buai ding hi lo. Tua hi tak cianga thu upna sungah pen um hi nak le ei a kibang lel ta thu upna sung khatah. Tua ahih manin ah amaute tamzaw, ko pen tawmzaw kisai lo, kipawl thei ding thu hoih lamah ci ni ei. Lungdam hang ei, tua zah Topa'n thupha hong pia kim ciat hen aw. Amen. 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 Lungdam hang ei guai, tu laitak live a ngen 66 hi in, gospel hong paisak, hong share sak, refresh nai lian keng in 49 maw. 70 a kah to tai ciang mi khat in khat ta gospel na paisak leh hih sang tamzaw lai ding hi. Lungdam hang ei. I Khai Me in ah amen ci-in ah comment hong pia ei. U Hang in ah amen, lungdam zel hang ei. Thu manpha ngai kha zel siate zong Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. Amen. Nang zong Topa'n kha damna, taksa damna hong pia hen aw. Nu Zen Kawpi pi in ah thuman gen bek hi lo a, mi tawh kizopna thupi mahmah ahihna hong telsak ei ci-in ah gen ei, lungdam. Lawm Piang in ah star 99, 99 star ci-in ah tuang khak ei, a sumin bangzah hi ding hiam aw. Tua ciangin ah U Thang Pu Australia panin ah amen, lungdam hang ei sia teng, Topa'n hong zangto semsem lai ngiat ta hen. Amen. Lungdam. Nu Lian Kok in amen ci-in ah kisil man lo liang a hong na et khawng ahihna mel kithei lo. Lawm Buai in amen, man lua ei Sia Mang Bawi ci-in ah Sia Mang Bawi gen laitak hi. Khup Thang in ah amen Sia Mang Bawi, en zun kei leng amaute tuang kiu tung hi ci maw. Nu Nuam in amen ci-in ah, Tual Kun Tong in zong amen ci-in ah thukim nang lak in ah, Nu Zen in a hi lua ei, Sia Mang Bawi, siaten a thanemte hong veh leh kilungdam mahmah hi, kiheh lo hi ci maw, lungdam. Nu Zen mah in a kikai awk hi loin kinah vawh ngeingai ding hi zaw ei, Sia Suan Mang. Lungdam ei. LT Thang Tawng in le Cing Lek Lek te in a, Ta Kham te in a amen hong ci in a, San Nu in a amen na sial ing ei ci. Aw, San Nu nang tuni gospel na pai maw, lungdam ei. Lapli Khek in zong amen ci in a, tu laitak 68 in nget laitak hi in tun. Tuesday ni a Sia Kham Bawi hun pia to ni. Hai le lungdam hang ei, tuni Tuesday ni thulu gen bang lo le kicinna tawh nungta cih thulu hi in a, hi tengah a kipat cil in a bang gen hiam cih leh laibu kigelh minthang bu nih hong gen ei. Khatna Purpose Driven Life ci in a, bang hang nungta mawk ing a, kei hi tengah bang hang om ing a, ka mailam ah bang sem ding ka hiam cih tawh kisai a Rick Warren gelh a lungsim sungah om kha in um hi in a, amah pen hih laibu ngat teh million nang suak mate, a laibu pen million bang a khawng, en bu 500 i thoh khawng pen ei, a thohte in a kiciang eu au kei in kikhawng mahmah lua, mawk nai piak zong kisang lo hi lai. Min laibu a gelh teh million, million a, millionaire a suak lian uh hi in a, Purpose Driven Life cih khawng, Purpose, Church Driven cih khawng laibu bu nih a minthang a gelh hi in a, tuate a i et teh hoih mahmah ci ni. Hi in a, mihing khat in ama nuntakna sungah kei bang hang a om mawk ing a, ai kei leh i pawlpi, i biakinn, ai kei leh i pawlpi pen bang hang hi tengah om mawk hiam, bang hiam i hih zawk ding cih a thei hi lehang khiatna a nei mahmah na hi pan. Tua i theih kei leh ei om ngeingai pongin bang hih ding ci hi pong mawk kikhawm in a, a man ciang ciah in a, pawlkhat bang bel tawpna thunget man lian leh la kisak ma ciah nuam tawh kuamah hopih ding ut lo tawh bang tawh kiom ngeingai in a, ahi hangin a i nuntakna a hang thei hi lehang in khiatna a nei, kipawlna hong hi ding. A taktak ah i pawlpi pen a cil in a pawlpi min tawh din uh sang movement ah a na pai nuam zo uh hi in a, ahi hang van tawh na tawh a nei uh ciang a hih pen pawlpi min tawh register loh phamawh ding cih man a ki register to hi in a, pawlpi bel i a cil in i muh dan khat tawmcik a kikhial in, ahi hang a taktak ah i movement tawh hoih taka pai lehang pen i pawlpi tek a na khang lo mahmah ding kim lai. Ei i omna a hang, i purpose of thei lo maw, i purpose thei lo, i nuntakna a hang thei lo cih ahih ciang a nawngkai mahmah in, tua Paul i nuntakna sungah amau mun ciat ah, amau omna ciat, amau i hih ding ciat na thei tek uh ahih man a, koi teng pai ding, koi ci tun ding, koi ci sep ding cih pen amau na kikhen dimdiam uh in a, amau le amau zong a kilem kei, a kilem lo hun zong a na om kha phial zongin tua pen a tawntung a na na om suak loin kitel kik lel uh, na sem khawm thei lel uh cih hi in a. Tua hi ciang a, mi khat i, ai kei leh pawlpi khat i nuntakna sungah a nuntakna uh a hang thei hi leh uh, tua hi leh Pasian in amaute mission semsak nuam ahihna, amaute in a nuntakna intentionally ci ni in a, ngimngiat a hih cih tektek ding cih hi in a, tuah leh mi khat tawh kituah leh thu gen ding, Pasian thu genpih ding cih hi zaw lo in a, kuan Pasian thu kan hiam cih, koici gen ding hiam cih pen a na kan veuveu den, tua dan nuntakna tawh a nungta to hi in a, tua pen Paul-te i hun lai-ah tua dan a a nasep man uh a, pawlpi pen khan cih taka khang, pun cih taka pung hi in a, tun ei bel a tua lam hi zaw lo in a, kum bei ding ciang i purpose bel thei, koici danin hi leng upa ngah thei ding cih khawng, a purpose thei bilbel, tua ding bel thei. Ahi hang a, a kum sung tengah i sep ding dan zong thei khol lo, zong thupi sa khol lo, ahi hang tua i ngah theih nading bel tua ciang bel thei, tua ciang zong hoih, hoih lai maw, hih teng hi leng kideih zaw deuh hi cih khat bel thei. Tua ciang i theih pen zom suak mawk le hang pen i pawlpi pen a nop lua mahmah ding na hi in a. A Lai Siangtho mun pawlkhat hong sim ning in a, i taka kigelh teng Kolose a lian 4, a neu 12 pan 13 hi in cin. Note mipih ka lawmpa khat ahi Khazih sila Epafras in zong hong hopih hi ci in a. Ka lawmpa ci in a, hian na mipih uh ci ei cia Kolose mite hi in cin. Tua pa in ah Pasian deihna khempeuh zui-in picing taka na dinkip theih nadingun amah in hanciamin nakpi takin thu hong ngetsak den hi ci. Hih tengah ama hanciamna in Paul in ah kei pen a kung a suan hi ing in ah, tui a buak pen Apollos hi in ah, a khangsak pen Pasian hi ci a gen a. In ah Pasian nasemte in amau dinmun, den a mailamah siate in a gen sa mah bangin ah amau dinmun tek amau thei dimdiam uh in ah, Paul in ah hih Epaphras i sep pen thei lua in, aman amau Pasian mai-ah Pasian deihna zui-a, deihna khempeuh hi lai maw, deihna amau zui nop ciang bek hi lo, deihna khempeuh zui-a picing taka a dinkip theih nadinga nakpi taka thu ngen hi ci. Bang hang hiam cih leh note a ding, Laodicea khua mite a ding le Hierapolis khua mite a dingin hanciam takin na a sem hi cih thu keimah in ka theihpih hi ci. Na semin thu ngen cih tegel a pulakna kilang maw. Ok, tua ci ni in ah, tua teng a genna mun sungah thupi thu thum om in cin, stand mate ding cihna le perfect picing cihna le complete zo cih le all the will of God, Pasian i deihna cih hih thu li teng hoih takin ah gen in ah, den a Epaphras i cih pen bel amah tawh na a sep khoppih hi in ah, tham lo in ah Pasian in ah gospel a tangzai nading Kolose khua deih taka a na zat hi in ah, tua kima om Laodicea le Hierapolis te ah zong na na koih hi leh kilawm maw, lesson khatna i sin khakna sungah tua mu hang. Tua hi in ama nasepna le thungetna pen hih thu nih pen na hoih taka kilang maw. Thu deih taka ngenin na sem lo ci zong om thei. Na semin thu ngen mel lo a sem ci zong om thei. In a nia a kikop dinga a nia a thupi na na hi hi. Hih tengah ding a cih ciangin ah upna sungah confidence nei taka mate thuman thutak gospel genna din kul ahihna. In gospel tampi tak i gen ciangin ah a khauh bangci ding hiam, a muibulh lohna pen i gen thu pen ei nangawnin i up phat loh, ahih kei leh i tel phat loh khawng i gen ciang muibun thei vet lo. Ahi hang i up mahmah tun gentehna Charlie Kirk bangin ah Sabbath a man lam thei lua, um lua i ciangah deih taka gen. Ei zong a um lo hi lo napi hangin ah i gen sau vei lo ta hiam thei lo. I gen ciang hi na nak in, ahi hang aman a gen ciang kitel pha deuh ci khat om ahi ve. Tua ciang i gen khat pen umte ta in deih takin a gen hi leng mite a dingin ah tua pen attraction tam mahmah. In ah aman gospel tawh kisai deih taka um in ah deih taka ding ahihna, stand mate tua tawh ding ahihna. A thu nihna perfect cihna. Lai Siangtho sungah perfect a kigelh sian i theih ding pen picing cihna ah amau i nuntak zia gen hi in ah, tua nuntak zia pen koi pana hong kilang hiam cih leh itna pana hong kilang vive na hi. Tua pen Mate lian 5 sungah note na gamtat uh Pasian bang na hih nading cih a genna mate. In ah thumna complete cihna, a kicing cihna. In ama tehna khat peuhpeuh ah a lungkim huai kicinna hi in ah, tua pen ah Abraham i nuntakna sungah a sepna tawh zong na na genteh in, tua gennopna Pasian in a kamciam piaksa teng amau tungah tangtung kicing cihna a genna hi in ah, a tawpna Pasian i lungsim, Pasian i deihna khempeuh a cihna mun ah zong Pasian theihna, Pasian i lungsim theihna khempeuh cin theih nading cih hih tengah a pulak nuam na hi in ah, ama Pasian i vangliatna pulakna a tangtunna ding a genna a gen nuam penpen hi. Lungdam ei, tua zah ci ni le kei ka hun bei ei. Wednesday ni-a pen ka simkhak ciangin ka lungsim hong sukha mahmah ei. Ka ngaihsut a bel Paul uh laikhak a sin dan a kingaihsun sun e. Ahi hang na hi loin tu laitaka ka nuntakna hong sukha lian sa ka hih manin no ngaihpihte in zong na na limtakin na ngaihsak le uh cin. A thulu ngiat ah leitung ah i nuntak hangin leitung mi i hi kei ci ek ahi ve. Tua pen a khiatna pen Paul in zong gen e. Tua ciang hih Johan masa zong gen in ah, bang na ci gen uh hiam cih leh leitung na it kei un ci ahi ve. Leitung bang ci it ding? A leitang maw? tua danin dong leng, khiatna nei khat ahi ve. Leitung na it kei un. Leitung le a sunga om nate na it kei in ci ahi ve. Leitung a it mi sungah Pasian itna a teng kei hi ci Johan masa lian 2 a neu 15 maw. Hih pen tu laitak i nuntakna hong sukha mahmah sa hi ngei. Bang hang hiam cih leh hih Paul uh lai-a pen en le hang bang na gen nuam hiam cih leh, hih leitung a cih pen vantung le leitung a saikak in tua lian pen mah Topa Jesu in zong a genna ah thu thum hong vaikhak ahi ve. A kibang lian in maw, khatna i mawhna kisik ding ci. Hong vaikhak Topa Jesu hong vaikhakna maw, mawhna kisik un. A nihna na lungsim uh hong un. In Topa Jesu hong lut nuam in, hih takah bang hiam khat a lut theih loh nading na koih ken ahi ve. Tua bang mite pen kham tawh kibang ding hi, ci-a Topa Jesu hong vaikhak om ahi ve. Paul in hih thute a gen laitakin, en le hang Timote nihna lian 4 a neu 10 pan 11 ah, mi thum li na gen in ah, tua lakah mihing thum in leitung lunggulh, mihing khat in vantung lunggulh. Na ngai leu cin, khatna Demas, Demas a cih pen Paul uh Rome gamah thong a kiat masak lai-in bel, thu um mite lakah kihel hi ci ahi ve. Paul uh a khualzinna pen thum vei kimu ahi ve. Hih a thum vei, khat, nih, thum. A nunung pen a li veina, tua Rome, Roma gamah thong kia ahi ve. In hih takah Demas in a tunga a up hang a thongkiat nunung ciang taisan ci ahi ve. Leitung ip lai-in nusia in ah Thessalonika taisan. A nihna pen Crescens ci-in ah, tua pa in zong Galatia taisan. Thumna pen Titus zong Dalmatia taisan ci. A lina pen Luke bek om lai-in, Luke i cih pen lawmte zong den gen in, nasia mahmah maw. Luke i tangthu pen khatna Luke, Luka i cih leh sawltak i cih pen hih Doctor Luke at hi ci ahi ve. Nihna Paul in ka it pa aw ci ngiat. Thumna Paul a sih dong maw, Paul nusia loin ompih hi ci ahi ve. Ahi hang Demas bang en le hang, Demas in khatna a thongkiat masak lai-in ci khin ing a, a thongkiat masak lai-in na semkhawm napi in ah, ahi zongin a thongkiat nunung pen ciang taisan. Leitung it zaw ahih man hi ci Timote nihna a lian 4 a neu 10 ah maw. Tua ciang ahi hang Kalote a lian 4 a neu 14 bek a sim hi leng bel, Demas pen thu um mi khat hi ci-in pulak hi ci-in i lesson in gen in ah. Tua manin hihte lakah ama gen nop pen, khatna Topa Jesu hong pai ding nai ahih zia gen in ah, leitung na it kei un a cih pen Marka lian 13 neu 32 pan sim le hang, Topa Jesu in, kei hong pai ding pen a ni a nai kuaman thei lo, vantung mi in thei lo, mihing tapa in thei lo, Pa khat bek in a thei hi. Tua ahih manin ngak un, ci-a a vaikhakna pen in bang hun a hong tung ding, zan maw, sun maw, zing maw, kitel lo ahih manin vil gige un cih khat maw. Tuate Titus a lian 2 a neu 11 ah thupi ka sak mahmah pen Pasian mi bangin nungta ding ci ahi ve. I nuntakna ka ngaihsut teh i nek i dawn, i nuntakna, i kampau, i mukpaute, mite na sak dinga i pau khak loh ding, Pasian deih loh ante i nek khak loh ding, Pasian deihna bangin nungta ci. Christ Object Lesson sungah zong Topa Jesu i bat lian ciang maw vantung a kitung ding ahi ve. In Topa Jesu hong pai ciangin amah tawh kibang teng, hih teng, hih teng kei tawh kibang ei, ci-in hong la ding hi ci ahi ve. Tua ciang Peter nihna a lian 3 a neu 10 pan sim le hang Topa Jesu hong pai nading bek gen ahi ve. Tua bangmah in Mangmuhna a lian 3 a neu 17 ah zong tua Laodikei pawlpi mite hong gen in, Laodikei pawlpi mite pen tu laitakah ei nuntakna ahi ve. Bangmah thei lo, thei ing ci-in kingaihsun in bangmah thei lo. Puan kisam keng ci-in a hianga a guaktang a om hong cih pen maw. Mihingte, tua manin Jesu in sawltakte kiangah pilvangin ngak un ci napi-in nungzuite in mangngilh uh hi ci ahi ve. In phawk kha lo. Tua bang liana i om kha hiam maw? In amah hong thupiakna pilvangin unla vilin ngak un a cih bangin mi tampi tu laitakin kiging khol lo hi. Ahi hangin i upmawh loh laitakin hun bei dingin nang le kei in kiging a i ngak ding hi cih hong hanthawn ei. Lungdam ei. Amen, amen. Thupi mahmah ei. Leitung ah na ten uh hangin leitung mite bangin hi kei un cih thulu hoih mahmah khat hi ei. Live a hong en 81, 82 in live a hong en in a 62 i gospel hong paisak hong share sak maw. Lungdam hang ei. Mi 81 te tungah Nu Zen in ah Australia panin ah amen hong ci in ah, Steven Bawbawi, Malaysia pan Sia Bawbawi in ah amen ci in ah, a thu lah thupi, siate lah thupi thei lua uh ci ei ci in ah, a mi ngiat zong thupi, mate, a mi ngiat thupi hong sa leu ciang ka gente uh zong thupi hong sa ding mai e mataw. Lungdam hang ei Sia Bawbawi. Mung SDA in zong amen ci in ah, Australia pan Sia Lian Dal, Pastor Kennedy Lian Dal in amen ci in ah, Malaysia pan Sia Thu Mung in amen ci in ah, Di Cing in zong amen ci in ah, 82 in hong et laitak hi. Lungdam hang ei guai. Ya, Nu Zen in ah, tomkha i nuntakna ei deih banga gamta lo a, Topa deihna tawh kituak a nungta ne a dawn i hih ding pen thupi mahmah ei mate ci. I thulu ah zong mate, Pasian deihna banga dingtang ding ci. Ei deihna bang hi lo. Donald Trump deihna bang hi lo maw. Tuna ban zom in ah Thursday ni ah Sia Dal Mang hun pia to ni. Le, Thursday ni thulu zom kik ni. Ka thulu pen Laodicea a ding thupuak khat ci se. I Zolai bel thupuak khat a guak hiam thei keng in ah. Kolose lian 4 neu 16 pan 18 hong simsuak ning in ah. Hih ka laikhak Laodicea khua a om pawlpite zong na simsak unla, Laodicea khua pawlpite kiang pan hong pai ding lai zong na sim hamtang un. Kolose lian 2 neu 2 pan 3 tawh saikak in ah, lungsim hangsanna tawh kidim un. Thu a man taktakin na theihna hangun, thuman theih sitsetna hangin ci, lungkip unla, itna tawh pumkhat na suak thei nadingun ka deihna ahi hi. Tua hileh Pasian thusim ahi Khrist mahmah na thei ding uh hi. Khrist pen Pasian pilna le a thuthuk khempeuh a kitheih theih nading ahi hi, ci-in ah hong gen suk hi. Tua ni saikak tak ciangin bang kilang hiam cih leh, Paul in ah Kolose-te le Laodikite pen khua tuamtuak hi a, makai tawh tuamtek, a hangin ah Paul nungzuite bel hi. A hangin ah pawlkhat dan in ah a laisim, a laikhak tuak pen kisim leh kik ding zah dan tuat hi. Kibatna maw, a kibat dan uh. Tua bek tham lo in ah a thu i et tak ciangin ah Kolose ah a upapa uh pen Arkhipas in ah Filemon tapa na hi in ah, Laodicea a makaipa pen Nympha, numei maw pasal maw cih bel hi ken, ka theih ngeite ka numei khat bangin mah Nympha mah ci-in ah na la ven ah, numei a hiam kithei lo. I Lai Siangtho zong gen kei. In Laodicea makai pen Nympha hi in ah, a pawlpi nih un pawlpi khat bangin ah Paul in ah na bang khat na setsan, na treat hi. In a buaina uh kibang zong hi tuak hi. A buaisak thu zong kibang. Ahih manin laikhak zong kibang. Khat a khat in sim, khat a khat zong sim kik leuleu cih kilang ahih manin ah. Tua in ah a kibang leitung nopsakna thu, thubuai in ah amau na tok ahih manin kiptaka len ding, na theih uh thuman bangin na dinkim nading uh, leptuah ni ciangin lep a om theih dingin ah ci-in ah hanthawnna na pia. Mangmuhna lian 3 a neu 14, 22 ah Laodiki thu hong gen mah in ah, tua tengah en le hang in ah, itna na masa na nusia uh hi cihte zongin thusia le thupha mehkop in, sa la sa lo, vot la lo, vot lo cihte takte leitung nopsakna in tumcip in, tua nopsakna in ah Jesu Khrih itna pan a kaikhia ding a launa tawh in ah kiptakin ding un a cih pen hong vaikhakna hi. Pasian mite khang tangthu i et tak ciangin ah hun khat pan hun khat a tuahsate zong tuak kikkik, zenna tung kik zelzel, nawk kik zelzel uh hi ci. Leimite bangin ah biakna a pia nuam Israelte kamsang tuamtuamte zangin Pasian na tai zel a, zekai loin kisikin a nuntak ding uh na hanthawn hi. Tuate lakah gentehna in Isaiah in ah bang gen hiam cih leh, bangci-in a citak khuapi in numei angzuang suak ahi hiam? Isaiah lian 1 neu 11 ah gen hi. Citak mahmah a hiang angzuang suak. Isaiah mah in ah bang gen hiam cih leh, sorry, Pasian kiangah mawhmaisakna a ngah nadingun a ciah kik ding uh leh siansuahna a ngah nadingun lampi om lai hihna phawksak hi. Isaiah a lian 1 neu 16 ah kimu hi. John tuiphumpa le Jesu mahmah in zong kisikkikna thu mah na gen a, kisik un, kisikkikna tawh kituak gah a gah nadingin a na hanthotna pen Isaiah te i hanthotna tawh na kibang to hi. Israel te in ah ni tawm ni thukhenna tawh sitalna a maingat zo dingin a kihilhkhol ahi hi ci. Sawltakpite in zong tua thu puak mah na gen uh hi. Laisiangtho mun tampi takin gen man nawn kei ning, lesson sungah om vive hi. Isaiah 60 neu 1 pan 3 i sim tak ciangin ah Jerusalem in ah leitung khuavak ahi ding hi napi in, Mangmuhna 18 neu 1 pan a 4 i et tak ciangin ah Babylon i guih theih a khemna, a hukna leitung kizel hi, khuavak nang zo lo hi, cih hong hilh in. Isaiah 92 neu 1 pan ngai tak teh, mopipa a ready kingkeng a om ahihna hong gen in. Mangmuhna 19 neu 7 pan 9 i tak teh, Tano in zi neih ding hun tung ta, mo zong kithawi khinsa om hi, ci-in hong gen in. Laisiangtho lui a khat, a thak a khat i leptuah tak teh, leitung nai ta, Topa in ah van le lei a leptuah hun ding nai ta ahihna phawksak hi. Tua hi-in ah hih van le lei leptuahna tungtang ah Pasian in ah a kingsa i om ding hong deih hi. Ahi zongin ah leitung pen dawimangpa gal kidona nuai-ah om ahih manin, ni khat thu in vai khempeuh pen sapton dingin, neusak dingin a piang ziau ding a cih theih hi lo a, a banban ang kikhelsak ding, khat khit khat zawh toto ding hi, cih hong gensuk in. A khatna, Calvary ah Satan a vantung mite itna khahsuah hi. Jesu sih dong vantungmi a siangthote in ah Satan i bawl dan mawh ahih man vantungmi siangthote in ah amah pen support nuam nawn lo hi. John a lian 12, 16 ah kilang hi. A nihna, vanah Khrist thukhen nasepna tawh a mite Pasian deihna ah a bucing in ah a nuntak theih dingin le van tawh a kitangaih dingin pattah hun a lak ding uh tua hong gen suk hi. A thumna, kum 1000 thumanna, sorry, kum 1000 sung thukhenna tungtawn le kum 1000 khit a bei ciangin a khak pen thukhenna ah dot theih dot mawk khempeuh vatsat sa om ding, siangtaka dot theih dot hang zong kian om nawn lo ding ciangin ah Topa in a vaihawm ding hi. Tua ciangin ah leitung in ah hahsiang hun hong hi ta a, tua hahsiang ma-in ei zong hahsiang lak kihel hiam cih, lep theih ding i hi na hiam cih hong phawksak hi. A lina ah mawhna bei ciang bekin van le lei kigawm thei pan ding hi. Topa Jesu in ah a bei ma-in mawhna a bei nadingin tu-in na hong semsem in, mawhna khempeuh a mawh nuam lai teng mawh lai dingin, a mawh nuam nawn lo teng khawl dingin, tua ciang bekin gawm theihna piang ding hi ci Mangmuhna 21 neu 3 ah kilang hi. Midang en loin tuni-in ah i nuntakna i lah dingin ah, midang en loin ah nangmah mah in ah Pasian le a hong piaksa thuman tungah na cihtak paisawn nadingin bang na hih thei lai hiam? Kua in na lungtang neih taktak hiam? Cih na pulak nadingin bang teelna tuni-in na bawl ding hiam? Ci-in ah hong hanthawn hi. Tua hi manin ah vantung gamah Topa tawh leptuahna i ngah nadingin nang khensat ding ahihna, Topa na khensat ding khensat khin, lemtuah ning, lemtuah thuak lo om inteh, lemtuah ut om inteh, i a mimal in ah nang leptuah ding na ut hiam, na teel hiam cih tuni takin ah i teng khansa tua teng cisak ni. Amen, amen. Lungdam hang ei. Sia Dal Mang, Sia Lian Pau. Friday ni ah i ngaihsut be ding tuni sia teng in ah thupi teng hong gen in ah khupna lamah khui tuak kik ni in ah. I thulu ah a Manglai in ah standing in all ci in ah, Pasian deihna khempeuh ah ci-in, pawlkhat ah dingtang na piangin, pawlkhat ah tutsan, ahih kei leh pawlkhat ah sawi din khat hi dih ve. Tua ding hi loin Pasian deihna khempeuh ah dingtang ding ci hi. Pasian a dingin dingtang ding ama deihna khempeuh ah. Paul in ah pawlpi a makaihna ah pen khua pai lo, beh pai lo, minam pai loin Pasian na sem hi. Sila le to, Onesimus bang sila hi mawk ahi maw? Numei pasal na zang khawm ngiat hi. Mi deidan lo in ah na sem hi. Kamsang nu lai-at Khangtawn lunggulh laimai 324 quotation te hong gen kei ni in ah, hih dan in ah hong sim ni in, hoihtak na ngaihsak un la. Khazih tungah lungsim a pumap kha a dingin Khazih in kulhpi hong suak a ci. Khazih pen ei a ding i kulhpi hong suak a, hih leitung in tua kulhpi langdo ahih manin Khazih in tua kulhpi sungah galpansan hong la-in ama ukzawhna aana lo a dang aana peuhmah omsak lo ding hi. Vantung mite in a kepcin kha khat peuhmah pen Satan in bangmah cih thei lo, lawh thei ngiat lo hi. Ahi hang Khazih in hong uk theih nadingin i kipiak kei zenzen leh gilopa mah in hong uk cip veve ding hi. Leitungah a sang pen aana neih ding a kituh vangliatna nih lak pan khat teitei i khut nuai-ah a om uh kul ding hi. Jesu nang voh pia ding maw, Satan voh pia ding? Khuavak gam tawh i kipawl ding i mangngilh leh vantung tawh i kizop keh Satan in i lungsim sungah thakhat thu-in hong lut pahin amah hong kiphualsat pahin nang pen Satan i sentha hong suaksuak pah ding hi teh. Gitlohna pan kigaldal theihna khat bek om a ci. Tua i kigaldalna letnet pen in bang hiam cih leh Khazih in eima upna tungtawnin lungsim sungah hong tenna ahi hi. Amen. Pasian tawh kiptakin i kizop kei leh angsung khualna, eima lunggulhna bang zuihna tawh mawhzolna nasia mahmahte cikmah in dal zo lo ding hi hang. Satan tawh tonkhop loh nadingin nundan tampi i nusiat kul ding a, Pasian tawh kizom lopi, hun simin amah tungah ki-ap lopi-in hong kizo gawp lel ding hi. Khazih tawh a mimalin kitheihtelna le mimal kizopna a om kei leh a tawpna ah i galpa Satan khenuai mah a kitung hita hi. Paul in ah Kolose pawlpite pen Khazih a sut ding uh deihsak ngiat hi. Pawlkhatte in ah thukham thu khong i gen tak ciang, no zui zo maw? No dik zo pah maw? Ci dan khong ang kidong laklak thei in ah, itna Pasian in i zuih zawh loh ding thukham hong pia hiam? I nu i pate nu hoih pa hoih ahih nak leh i dom zawh loh ding khong hong sawl ngei lo hi nu paten. Tua sangah a hoih zaw, a dik zaw, vantungah i Pa Pasian in i zuih zawh loh ding thu hong pia ngei lo hi. Jesu tawh kisun toto dingin ah vantung tun ciang amah bang ding, Jesu khekhap zui, Jesu nungzuite kici hi hang, ama totna bang tawnto dinga, amah tawh a kibang to ding. Late bangin ei pen Pasiante hong ci zen ven maw? Vantung i tun ciang Pasiante khat hi ding. Lai Siangtho in ah Khristiante leitung mite gamtat bangin gamtat loh ding thu hong hilh hi ci. Ahi hang hi mah taleh Demas leitung nate a awk mawk hi. Pasian thu sangin leitung nate na lunggulh zaw ahih manin, biakinn pai ding sangin bawlung suih ding khawng, biakinn pai ding sangin ah night club pai ding khawng, biakinn pai ding sangin puzu kholh bang lo ngiakuih teng tawh i buai zawk leh leitungah Demas mah bangin a awk suak ding hi hang. I theih loh hangin Satan thangah a awk geigai suak ding hi hang. Demas bang kei ni. Mi khat leitung in uk cih kitheihna pen, mi khat leitung in uk hi cih na theihna pen bang hi ding hiam cih leh, Pasian nasep ding hong lawp lohna tawh kithei thei hi ci zen ei. Pasian nasep ding a lawp lo, kutkut zotzot a om mi khat ahih leh leitung in mancip ta hi. A gawl a vial ta maw, a khe a vial maw khat hi ding hi ci. Sia Lian Pau i dotna tawh khum ni in ah, leitung a teng napi leitung mi hi loh ding pen bang a cihna hiam? Pawlkhatte leitung a tengin leitung tawh kizom nuam loin, hia gampalak ah amau guaksing nuai ah va pai phungzi sang cihte pawl pen i Lai Siangtho tawh kituak lo hi. Ei Khristiante pen mi tawh kikhawl ding, Jesu zong mingle with people ci-in ah mi tawh kikhawl. Angzuakte tawh, mawhneite tawh, siahdongte tawh, tua bang kikholhna panin amau dan a tat lohna pen, leitung mi bang a om napi a amau tat bang a tat lohna pen, leitung a teng napi amau hih bang hih lohna ci a gen nuam hi. Mimal kim Topa lamah a dingtang dingin Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. A tawpna dingin ah lungdam kohna, Sia Dal Mang tawh hun khakna nei ni. Siapan thu nget ma deuh in ah, mai kuata ding Pasian tawh kizopna sungah khangto cih kuata nihna hi in cin, hih lesson sungah pawlpi sungah a piangte zong ahi zong, pawlpi sung hong lut thakte ding zong, Khristian a suak thakte ding zong, Pasian tawh kizopna bangzah thupi cih mai kuata sin ding hi manin ah lawphuai mahmah maw taw. In ah tua tawmcik hong tangko ing ei, mai kuata ding mai kal ahi kei tai. Siapa thu ngen aw le sia. Thu ngen e le. Itna tawh kidim kong biak ka Topa, leitung vantung na leptuah nadingin na luang nung pia a, tuni ciang dong vantungah kote in palai nung sepsak manin lungdam kong ko hi. Na makaih khop sungah Topa kihel a, leptuah sungah a lut dingin tuni na tate thupha hong pia inla, tua nung zaksak teng khempeuh tawh Topa ka nuntak nop kikhelin, nangma kiangah Topa hong zuan thei dingin mimal khat tek thuza khempeuh Topa nangman hong khen cipin. Tuni tak hun lo zawhpih Topa lungdam ung, ka theih dingte hong theisak, hong ciamteh theisakin ka Topa Jesu min suang ngen ung Topa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam ei vekpi tungah, a tawp tung etsak mi 83te tungah nakpi takin lungdam. Mai kal tu bang hunah lesson thak tawh kuata thakah kimukhawm dingin Topan i omna ciat a cidamna hong pia ta hen. Shalom.